Mɛn dee lar kɛ nhiam ci lɔcdan tɛth. Nɛr mal kä te lɔcdä kä yɛn diaal, yɛn Nuer community diaal. Ci lɔcdan tɛth. Kɛ ɣöö ci kɔn cuɔp cäŋ walɛ kä ɛmɛ mi ci kɔn cuɔp ɛn. Puɔth a wä kä Kuoth. Mɛ rɛwdɛ daw ci kɔn ŋa̱c ɛ ɣöö ci gua̱n ni kɔn cikɛ ben gua̱a̱ kä Addis Ababa. Cikɛ jiɛn kä Gambɛla. Cikɛ ruac, ta̱a̱ jiäk kä Gambɛla kɛɛliw. Kɛ bɛc pua̱ny jɛ kɔn kɛ ti ŋuan ŋäc kɔn kɛ kɛn diaal kɛ ɣöö jɛ kɔn ta̱a̱ Gambɛla bɛc kɛ jɛ. Ci kɛn ben puɔr wɛɛt gua̱a̱ ŋäc kɔn kɛ kɛn diaal mi ci nɛ ci ben kɛ kɛ. Ci jɛn gua̱ndan ni Gat Yaŋ ŋäc kɔn kɛ Luac Yaŋ Thuaar. Kɛ gua̱ndan ni Bol Kɛt Luɔth ŋäc kɔn. Cikɛ ben. Mɛn kualɛ ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn ŋa̱c cikɛ ben wi̱c gɔaa kä Addis Ababa, kɛ ɣöö bikɛ ben ruac rik tin jɛ kɔn kä Gambɛla kɛn ta̱a̱ cuc kɔn kɛɛliw. Ci kɛn ben lat gɔaa, cikɛ tekɛ 3 months ɛ tɛ. Te kɔn wi̱c ɛn kä Addis. Cikɛ tekɛ 3 months. Wänä kɛn kä pɛth kɔn. Cɛ jɔɔc ɣöö mɛ te kɔn wi̱c gɔaa kiɛ te kɔn Gambɛla la kua̱r ti jɔɔc tekɛ tet kä riɛk Gambɛla. Ca kɛ nöŋ kä Addis, ca kɛ ben yiɛn thi̱n. A kuɔ tɛm ni kuäär a Buɔl, a bä kä kua̱r a kɔŋ. Ga gua̱n ni kɔn kɔŋ, pa Bethel Pal Tuni. Ca kɛ nöŋ, ca kɛ jiɛl. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kua̱r tin te wi̱i̱dan tɛ kä Gambɛla, a kuɔ tɛm ni kä Alamitu. Cɛ jɔɔc ɣöö cikɛ warɛgak gɔ̱r. Ci kɛn gɔ̱r federal nhial gua̱a̱ ɣöö kɛn dieen ti te kä Addis tɔ̱nä. Ti la ruac mɔn tɔ̱nä. Kapä kɛ security diɛn a wä ti pinydun. La mi lun ɣöö kɛ ni ti dee yiɛn kɛ. Warɛga mɔ cɛ cop ani, ca diɛn jiök ɣöö nɛnɛ ci warɛga mɔ cop ɣöö ca gɔ̱r ni. Ta̱a̱ ca gɔ̱rɛ, ca gɔ̱r ɣöö kɛn kɛ rebel, kɛ la community in dɔŋ influence ɔ. Raar ko ba yio̱w jak, ba dee bäŋ kɔk, ba community mi kul te piny, ba jiac nhial, ba rual bän tok. Ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk kä tam thɛm kuecä ni. Jɛn ta̱a̱ ca gɔ̱r warɛga nɔ kä ta̱a̱ dee ben yiɛn kɛ. Ci information cu cop kä kɛ nɛy ti te yiɛn. Kɛ ɣöö federal tëëkɛ ɣöö mi ci riɛk la̱t, ba kɔn ŋa̱c ɣöö ci riɛk la̱t already. Ba i̱ kulɛ yiɛn. Kɛn artificial intelligence kɛn diaal ba jɔɔc nɛnɛ ba kɔn guic riɛkdu. Ba kulɛ jɔɔc ba yiɛn. Ci kɛn dee cu käm diɛn ba kɛ cu yiɛn. Cɛ cu jɔɔc kɛ nɛnɛ kɛn kua̱r Gambɛl. Kɛ nɛy ti jɔɔc ba kɛ ben thiec kɛ diɛn kɛl. Mi thuɔk run la kɛn diɛn i̱ ɣöö kɛ la na influence raar kɛ ɣöö ba kɛ jak yɔw. Bɛ ben jɔɔc thok diɛn. Bɛ kul jɔɔc ba diɛn yiɛn. Kɛ nɔ ci kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛ mi cop kä stage mɛ run. Bɛ jɔɔc dɔŋ dee wä te ni kɛn kä ku da̱th. Cɛ jɔɔc kä ɣöö kɛn diɛn ci kɛn a western kä ɣöö ci kɛn bi te ɛn gua̱a̱ baaŋ. A kɛn solution jiäk kɛ bikɛ wä raar, bikɛ loc kä Gambɛla gua̱a̱ mi. Kɛ ɣöö dee wä yiɛn kɛ baaŋ. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc kä ɣöö pɛl kɛn diɛn kä ɣöö nɛnɛ bia wi̱c kä Gambɛl. Pɛth jɔk ti cia lat kä pɛn ci ni tɔn kä Addis Ababa bi nɛy yɛ luɔc yio̱o̱kun. Kä jiök kɛn gat yaŋ nɛnɛ gat mi la bank manager ɛ ci cual kui̱ ga̱a̱ci i̱ ba ben col. Kɛ Nuäär di ca kul näk tɔn ti dee ben col kui̱c kɛn. Ŋu ci kɛn Nuäär tëë ca näk ni kɛ ta̱a̱ ma dan ŋu ci kɛn kɛ col ma dee ben col kui̱. Thilɛ yio̱w pension kä ti wa luɔ̱ɔ̱c. Kä thilɛ kui̱ny mi wa col. Kuan col wä nuäärä diaal dee ci kɛn kɛ näk. Kä ba bär diaal dee ca näk ba kɛ col. Ɛ jɛ ruac mɔnɔ mɛn lɛ rɔɔdɛ. Mɛn bia ŋa̱c kɛ run. Ɛ yɛn wi̱i̱ a cuŋ kɛɛl kɛ nɛy kɛn diɛn kɛ mɛn lɛt kɛnɛ jɔɔcɛ gua̱a̱k kɛ kɔn Nuer community. Ca peace mi ta̱a̱ duel wal kɛ pɛth ŋuan diaal ki pɛth dhiec diaal. Ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ lɛ yɛn wi̱i̱ a cuŋ kɛ kɛɛl kɛn diɛn. Kä information mɛ kua forward kä yɛ kɛ run li kɛn yɛ la wi̱i̱ a cuŋ kɛ kɛɛl tɔnɔ. So lɛ dhi bia ku liŋ kɛ nhiam. Run mi ci raan ɔ liŋ cɛ pɛn thin la thuɔk. Bia cu ŋa̱c i̱ jɛn ta̱a̱ ca happen kɛ jɛ nɔmɔ. Ci diɛn ci kɛn bi luɔ̱c Gambɛlɛ. Tëë yio̱w pɛn tin kä diɛn ti ba wä pɛy i̱ kä ba kui̱c ga̱a̱c col. A ka̱n kɔn col in Nuäärä tëë kɔn a kuɔ tɛm ni kä DC ni. Cia bi liŋ bikɛ wä nɔ. Nɔmɔ jɛn lɛr dee lar. Bia tekɛ mal. Ciɛ warɛga mi dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɣöö i̱ ta̱a̱ ca gɔ̱r kɛ kɛɛliw. Warɛga ku lo̱k ji̱ federal ɣöö nɛnɛ dee Kofi dee kul ben tekɛ kɛ Gilbacɛ. La dee kul ben tekɛ Kofi dee cieŋ. Ta̱a̱ dee ŋun yɛn kul wä ŋɛth kɛ jɛ i̱ ca warɛga gɔ̱r nɛnɛ yɛn Nuer community. Ci federal lo̱k kua warɛga Kofi. Jakɛ kɛ warɛga already. Okay. Ci lɔcdan tɛth. Kɔn diaal kɔn Nuer community. Like, kɛn kam mi ben tëë mi dee ben lar yɛ. But cɛ jɔɔc ɛ te like tëë mi go̱o̱rä bä inform kä yɛ ni mi jɔc kɛ lɔ kɔn bɛc ɛ wi̱i̱ a jek run kɔn diaal kɛɛl. Mɛn dee lar like, ci kɔn a ŋa̱c ɣöö ci gua̱n kɔn cikɛ ben kä Gambɛla cikɛ ben kä Adith 3 months ago. First Doctor Cɛw Tɔn. Ŋäc kɔn mi bi kɛn ben lat kiɛ bi kɛn ben kuɛn kä kum mi te nhial gua̱a̱nä. Ɣöö mɛn go̱o̱rä dee kul lar yɛ, cia jɛ liŋ ɣöö kɛn i̱ diaal i̱ ca yɛ yiɛn kɛ kui̱ri kä tëë ci tuɔɔk kä Gambɛl tëë te raan kɛ tet kä duɔ̱ɔ̱r ca kɛ nuŋ kä Adith South. Ca kɛ ben yiɛn thi̱n. A kuɔk tɛm ni kua̱r a buɔl a bä kä kɛn kua̱r diaal kɔŋ tɔ̱ ca kɛ nuŋ gua̱a̱ kä Adith ca kɛ ben yiɛn. A gua̱a̱ kɛn kua̱r kɔn te kä Gambɛl a te a kuɔk tɛm ni kua̱r di̱t na lɛ mi thuk cikɛ warɛga gɔ̱r kɛ ɣöö mɛ lɛ diɛn ni jɛ gua̱a̱ kä Adith gua̱a̱. Dee kɛ ben yiɛn kiɛ dee security diɛn dee ben te piny federal. La lut kɛn ɣöö dee kɛ yiɛn already. A gua̱a̱ ci information cɛ cu cop kä kɛ kɛn gua̱ndi̱tni kä ɣöö nɛmɛ warɛga ca gɔ̱r nɔ. Warɛga gɔ̱r ca gɔ̱r ɣöö kɛn diaal, kɛn diɛn tin däk wec ci mal go̱r. Kä la dee, kä la ruac kɛ ji̱ raar kä Mɛrkɛ mɔ. Ba dee kɔk bikɛ community mi dɔ̱ŋ kul ben influence. Kɛ ɣöö ba ko̱r ba kul wä tuɔk. Jɛn ta̱a̱ ci kɛn gɔ̱r warɛga kɛ. La jɛn dee federal kul bi liŋ ko̱ nɛnɛ dee kɛ cu yiɛn. A gua̱a̱ ci federal kä ku lar information ɣöö duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ ca wänɛ. An te bi nɛy ku go̱o̱r ɣöö bi nɛy rom kɛ kä nɛy tɔ̱nɔ. Kɛn kua̱r tɔ̱ mi thuɔ̱k pi̱c ɣöö nɛnɛ ɛmɛ lɛt yɛn ɛmɛnɛ mi cia bi lat ni ɛmɛ. La run kɛ run mi ca jɔɔc nɛnɛ ca kɛ wä yiɛn. I̱ kɛ ɣöö ca ruac ɛmɛ ca bi lat nɛnɛ da̱a̱ jɛn thuɔ̱kdɛ. Cia bi lo̱ liŋ ni ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Bia cu liŋ ni ɣöö jɛn ta̱a̱ ci tuɔɔk jɛ already. Ɛ jɛn ta̱a̱ ci tuɔɔk jɛ kä ɣöö i̱ kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee yiɛn. Cia bi lo̱ liŋ ni ɛ run. Kɛ ɣöö run lɔ kɔn wee cuŋ kɛɛl kɛ ɣöö cɛ peace ni mëë ta̱a̱ duel walɛ ni kɛ pɛth ŋuan diaal. Ca ŋa̱c ɣöö yɛn Nuer community diaal yɛn cuŋ kɛ min ci Nuer community kɛɛliw jek. Ca wä peace. A jɛn go̱o̱r ɔ cɛn bi ber kɛ jɛ ɛn lɛr mɛni kɛ ɣöö run dɔ̱ŋ cia bi wä liŋ ni. Cɛ mɛn dɔ̱ŋ dee kula mɛn juak a dɔ̱ŋ. Ɣöö ji̱n gat gua̱na ni duac tekɛ commission. Warɛga mɛ wee wä pɛl run wä nɛnɛ i̱ ba diɛt bä yiɛn gua̱. Kä bi wä wee thil i̱ ŋäc thi̱n. Ca tɛ luac kɔn yiɛn a gat gua̱nda ni cieŋ kɛ ji̱n gat gua̱nda. Ci nyɛ nhial mi duaŋ nyɔk bä yiɛn ni cieŋ nyɛ gua̱nda kɛ ji̱n gat gua̱nda. A tɛ wa diɛn a yiɛn la ci luɔt a ŋäc a gua̱a̱. I̱ ko̱o̱r run bi wä wee kui̱c luɔt. Banɛ i̱ cu jiäk cieŋ ko̱ ji̱n ci ruacni nɛy kɔn ji̱ cieŋdan ɛn te kɔn thi̱n ci ruacni nɛy. Ruacni Nuer community kɛɛliw. Cäŋɛ lät ti cam nak kä Gambɛlɛ mi ci wä thän wun ɛn ɛ ya nak kɔn yɛrɛ community di ca nak. Bat run mi bi kɔr bi näk cieŋ run. Information ba ŋa̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ci ruacni nɛy kɔn ji̱ cieŋ kɔr ruacni Nuɛri. Ci kɔn ga̱a̱rkɛ ŋäci nɛy. Ruac mɔ jɛn dee lar. Ɔni bia tɛm mal.